Hola, muy buenos días para todos y todas. Mi nombre es Juliana Castillo Cruz, estudiante de la licenciatura en Educación Física, Deporte y Recreación. El día de hoy les voy a presentar mi trabajo final del área de Sociología en el Deporte y la Actividad Física. Espero les guste. Aquí ya estábamos todos listos, ya íbamos saliendo de Florencia rumbo a Agua Bonita. Aquí, como podemos observar, hay unos hermosos paisajes entrando a la carretera que nos va a llevar a Agua Bonita. Aquí estamos muy emocionadas porque nos habían dicho que ya casi llegábamos, y viendo las primeras casas, pues más aún. Lo primero que vamos a evidenciar al llegar es que hay dos canchas, una cancha sintética y una cancha de tierra, que fue la primera cancha que se obtuvo. También podemos ver que la gran mayoría de las casas tienen dibujos, ya sea de personas importantes o de la fauna y la flora. Aquí ya nos están dando la charla para seguir el recorrido. Luego de la charla nos estaban enseñando de qué estaba compuesto este tótem. Siguiendo el recorrido, vinimos a la Casa de la Cultura, a la biblioteca. También vinimos a la cancha sintética, de ahí nos dieron unas instrucciones, nos contaron un poco más. Luego ya de eso descansamos y vinimos a hacer una charla con todos ellos, donde estábamos todos compartiendo. Finalizando el día fuimos a conocer un lago que ellos tenían, donde habían muchos peces y queríamos verlos. Después de haber estado en la laguna y haber visto los peces, estábamos de regreso para organizar dónde íbamos a dormir, los camping, y hacer una integración con los chicos y las chicas de Agua Bonita. Al amanecer al siguiente día nos levantamos todos súper temprano para ir y conocer el mirador. Estando allí nos tomamos algunas fotos y no tardamos mucho en devolvernos porque teníamos una integración con los niños para que ellos se divirtieran y pasaran un rato agradable. Aquí ya nos estábamos despidiendo de Agua Bonita porque ya se había terminado nuestra salida.